Үтүө күнүнэн буолуохтун. Биһи бүгүн кэпсэтии буоллаҕына Өктөөп революцията Саха сириэ диэн бу манна ырытыллар тема биһи бу Өктөөп революциятын буолбакка бу нуучча дьоппуон сэриитин, оччотооҕу бастакы революцияны, ол аата 1905 сыллаах буолбут революцияны, олунньутааҕы революцияны, ол кэнниттэн буолбут Октябрьскай революция кыратык да тохтуохпутун баҕарабыт да ол курдук биһи билэрбитин курдук 105 үйэ саҕаланыыта сүрдээх дьалхааннаах дьалхааннаахтык саҕаламмыта ити аҕына биһи билэбит туох баар дойдулар это Англия буоллун, Франция буоллун, Россия буоллун ити нуучалынан нуучалынан сфере влияния сүрдээх империалиститээҕин улахан то охсуһуу барбыта. Онтон Россия государствотаҕын Россия государствотаҕын хайаабатаҕа оту туора турбатаҕа. Дальний Восток Дальний Востокка биһи билэр курдук Япония эмиэ улахан так охсуһуу империалистическай так охсуһуу барбыта ол ол курдук 1905 сыллаахха русскай русско-японская война саҕалана. Дьэ бу сэриигэ буоллаҕына, ити саҕана то 105 сүүс саҕаланыытыгар буоллаҕына, то нуучча нуучча сиригэр буоллаҕына ити Ляодунскай полуострову то Порт Артур ити биһиэннэри ити туохха ылаллар арендаҕа ылаллар. Дьэ бу арендаҕа ылбыттарын буоллаҕына Япония сөбүлээбэккэ дьэ бу Россияла ыраахтааҕылаах Россияҕа тугу биллэрэ Сэриини биллэрэ. Дьэ бу сэриигэ буоллаҕына, бу биһи империйскэй дойду буоллаҕына, хайдах даҕаны бэлэмэ суоҕа көстүбүтэ. Бу сэрии түмүгэр буолла биһи буоллаҕына та кыаттарыылаах хаалбыт. Тихоокеанскай эскадрилья барыта та үнтү сынньыллан онтон та Эля договор түһэсиллэн ити та Южно-Сахалиҥҥа баар улахан та островпыт эмиэ барыта ити Япония барбыта, та Ляодунская полуостров барыта барбыта, та кыбыжытыбыт эмиэ, та улахан отто, та Япония, та бас билиитигэр барбыта. Дьантан ылан аны, аны буолла 1905 сыллаахха биһи билэбит, ити сэрии буолла даҕаны, та инфляция буолар, девальвация буолар, экономика айгырыыр, так ас-таҥас тиийбэт буолар. Дьэ манна балаһыанньаны 1905 сыллаахханы та бастакы та нуучча революцията дьэ та саҕаланан барар. Ханнык бу факторда сирилэһэн бу ханнык баҕа сэрии да буоллун, революция да буоллун бэйэтэ эмиэ тэбисиинэрдээх то ол курдук иннэ буоллаҕына ити ити хаҕана Россия да буоллун атын государстволарга улахан да демократическай та процесстар барбыттара элбэх биһи билэрбитинэн история элбэх туохтар партиялар тэриллэн барбыттара кадеттар да партиялара буоллун коммунистар да партиялара буоллуннар эсердэр да партиялара буоллуннар дьэ бу кинилэр буоллаҕына Государственнай Думаны тэрийиэххэ Долой самодержавие курдук то лозуннар туттаннар дьэ бу 1905 сыллаахха да Ленскэй расстрел буолан итиннэ буоллаҕына дьэ туох буолар бу Россияҕа 1900 бастакы нуучча революцията буолла дьэ бу нуучча революциятыгар буоллаҕына дэ биһи билэрбит курдук бу саха сирин эмиэ таарыйан ааспыта ол курдук ити биһи билэбит 1900 быллаах быһыллаахха Никита баһа балыста эмиэ туох тэрийэн тураллар, Саха Сойууһун тэрийэн тураллар, Бииттээх буоллаҕына Балабыс Никифоров туох ыытан турар телеграмма ыытан турар, ол курдук бу так Саха сиригэр бу биһи сирбит барыта инресты бэйэбит бас билиитэ баар булуохтаахпыт, полициялар да политикаҕа орооһу уохтаахтар, нолуокпут Россия бабакка бу Саха сирэ хаалыахтаах диэн ити саҕана сүрдээх улахан требованиены бу Россия салалтата тириэрдэн тураллар. Ону ити биһи эмиэ түмүгүн билэбит, ити түмүгэр була Баһыл Быһыжник Ипирепула эмиэ итиннэ хаайыллан турар, та балтараа сыл хайыга баран турар. Дьити кэнниттэн аны буолла ити 1905 сыллаах кэнниттэн дьэ то уонтан тахха сыл та политический передышка курдук буолар. Ата 1917 сыллаах бу Россиялар аахта төһө даҕаны ити ити 1905 сыллаахха бу Өрүүсэ түмүгүнэн Государственнай Думаҕа баар буолбута, ол аата парламент баар буолбута, аҕыс рабочайдар аҕыс аҕыс тоҕус чаас үлэлиир буолбуттара, профсоюзтар баар буолбуттара, элбэх политическай хаһыаттар тахха буолбуттара. Дьэ ити курдук бу уонча сыл иһигэр бу ыраахтааҕылаах Россия улаханнык ити реформаны. ыыппакка тиийбитэ. То ол түмүгэр буоллаҕына бу те сир да вопрос быһаарыллыбата главный вопрос ол саҕана биһи билэбит Россияҕа то общинный общинный землевладениеттан бу по үксэ бу помесячный бу землевладение бартабаата. Ол туох ити буоллаҕына реформа кыайытыллыбытын түмүгэр 1917 сыллаахха эмиэ дьэ олунньутааҕы революция буолар. Революция революция буоллаҕына дьэ туох буолар диэтэххэ ити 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 эппитим курдук ити эмиэ дьэ демократическай процесстары күүһүрдүү профсоюзтар тэрийии курдук эмиэ улахан туох вопростар турбуттара сири бааһынайдарга биэриин курдук бу вопростар турбуттара ол аата эмиэ временное правительство эмиэ кыайан эмиэ туохтаабатаҕа кыайан ити боппуруоһу эмиэ кыайан быһаарбатаҕа ол быһаарбатаҕын түмүгэр буоллаҕына биһи билэрбитин курдук 1997 сыллаах ити олунньутааҕы революция буолар ол кытта ити ити аҕыйах ый иһигэр эмиэ Октябрьскай революция буолуо тиэрдибитэ. Бу тоҕо революциятыны буолбута диэтэххэ, ити хаҕана ити Россияҕа политическай партиялар элбэх политическай партиялар бааллар этэ. Меньшевиктэр да буоллуннар, активистар да буоллуннар, большевиктар да буоллуннар, та кадеттар да буоллуннар. Ити партияттан хайалара даҕаны ол саҕана бу былааһы ылан бу та Россияны сүрүннүүр да күүс суох этэ. Ити кэнниттэн Итиннинэ буоллаҕына бу большевиктар олунньутаа Люсигэтэ сүрдээҕин политическай күүһүрдүбүттэрэ то баа заводтарга бэйэлэрин дьоннору ыытаннар ыытаннар агитация бөҕө ыыппыттара армияҕа агитация бөҕө ыыппыттара ол түмүгэр 2 мөлүйүөн киһи туохтаан турар дезертирдээн турар аны буоллаҕына сүрдээх совет народун депутаты тэриннэр эмиэ үлэ-хамнас баҕан ыыппыттара. Аны маны ити ити хаҕана биһи да большевик большевиктар да ЧХ лидердара Владимир Ленин да буоллун, да Лев Давыдович Троцкий да буоллуннар дьоҥҥо боростуой бу лозунг бырахпыттара. Сири бааһынайдарга да фабрика заводтары рабочайдарга уонна эйэни диэн. Ити ити боростуой лозунан кини бу Октябрьскай революция түргэн баҕайы буолан хаалбыта хаалан хаалбыта ити революция буолла ди зимняя дворецкая устурмалааһыҥҥа олох аҕыйах киһи өлбүтэ дииллэр так алта иһиттэр киһи өлбүт булатта уонтан таххара киһи өлбүтэ иннинэ улахан та хаан тохтуутуһу бу Октябрьская революция буолан хаалбыта. Иннигинэн бу ити хаҕана буоллаҕына аны Ленин буоллаҕына та ити кэмҥэ ити промежутогы ити алта сэттэ ыйы куоттарбыта буолла бу Өктөөбүскэ революция даҕаны то буолара саарбах этэ. Ол курдук кини то уже март ыйга кини та апрельский тезисы диэн улахан та партийскай программаны суруйан турар. Онно туох баар ити Ти сиро барыта бааһынайдарга тэппитим курдук да туох барыта фабрика, завод барыта боростуор бочатыга бэриллиэхтаахта те эйэ бу Россия бата то олохтонуохтаата дьити курдук хайааннар бу боростуой боростуой бу тезиһи быраҕанна ити программаны оҥостоннор сүрдээх түргэнник уонна кэбэҕэстик бу та большевиктэр ити былааһы да ылары хитиспиттэрэ. Дьонтон табиһиэхэ бу саха сиригэр ити хайдах ити диэтэххэ Саха сиригэр буоллаҕына, то олунньутааҕы революция довольно то спокойно оҥостубаппыта. Ити хаҕана буоллаҕына, то олунньутааҕы революция буоллаҕына, Саха сиригэр биһи билэрбит курдук оччолорго то уобалас губернаторынан то барон Тизенгаузен уонна полицмейстер то Рускоп баһылаан олорбуттара. Итиннэ буоллаҕына ити то мунньахха кэлэн бараннар оччолорго Якоб диэн тэрибитэ. Якутский комитет общественной безопасности диэн саҥа туох политический орган холобур губернаторда суох буоллар, та земскэй сууттар суох буоллар, иннэ полиция диэн суох буоллар, итиннэ буоллаҕына та народный милиция диэн баар буолар, ити уобалаһы сайга Якоптар тэриллэн бараллар, иннэ большевик Григорий Петровскай дьэ ананар. Ити хаҕана ити хаҕана ити билэрбит курдук большевикта балай дэннэ саха сиригэр так хабыдыаллаахтар эбит. Аны буолла бу олунньутааҕы революцияҕа ити буолла былаас буоллаҕына Якутка барыта биир даҕаны бэстириэт биир даҕаны биттиэпкэ тыаһаабакка ити хаҕана планна былаас ити Якутский комитет общественной безопасности туохха партийскай былаас иннэ бэриллэн хаалар. Онно хаан тохтуутуох бу олунньутааҕы революция саха сиригэр бэт үчүгэйдэ ааспыта. Аны буоллаҕына ити Олунньутаар Луиса кэнниттэн бу саамай улахан лидердэр оччотооҕу Сергожин Гирда ссылка кэлэ сылдьыбыт, да Петровскай да буоллун, Ярославскай да буоллун ыам ыйыгар уу суола аһыллаатын кытта уже соҕуруу да Москва уонна Петроградка айаннаабытын түмэр манна биһи билэрбит ити Ойуунскайдаах хаалбыттара, Омуоһаптаах хаалбыттара уонна ити Сурга Ильин курдук ити эдэр, оччолорго эдэр революционнай демократтар хаанна манна хайдах да улахан да политическай процеһы кыайан мин санаабар кыайан туохтуу кыахтара суох этэ. Сүрүннүк кыахтара суох этэ. Ол иһин буоллаҕына 1918 сыллаахха улахан туох даҕаны да хамсааһын буолбакка турбута партийскай өттүгэр ити саҕана областной советына былаҕана меньшевик эсер Савулуев диэн талыллар продовольственный комитет баар буолар ол аата туох баар ити аһы-үөлү барытын продовольственный комитет барытын туохтан сүрүннэрэ той дэгин те сэрии буоллаҕына биһи билэрбит курдук ас-үөл аччыыр бурдук суох буолар саахар суох буолар үксэ соҕурууттан кэлэрэ тиэллэн биһи билэрбит курдук оччолорго бурдугу Аммаҕа уонна Өлүөхүмэҕэ Өлүөхүмэҕэ уонна Быкиин оройуонугар кырытык уонна ити Хочулуу уста кырытык ыһалларыта ол гынан ити бурдук барыта бу Саха сирин барытын кыайар та та хааччыйар кыаҕа суох этэ. Ол ити оччого ити продовольственный комитет тэриллэн туох баар ити ас-үөл барыта улахан хонтуруолга ылыллыбыта. Дьэ бу ылыллыбытын кэннэ дьэ 1918 сыллаахха биһи билэрбит курдук Синтерсибир председателинэн Яков Николаевич Николаевич талыллар. Ол талыллан буоллаҕына бу биһи туохха буоллаҕына областной советка солуйаптаахха буоллаҕына телеграмма ыыталлар. Иһи бу былааһы туохха биэрэн сэбиэттэргэ биэрин диэн. Онутун бу биһэннэрэ солуйаптаах олох да аккаастаммыттара быһа биһи былааһы биэрбэппит биһи тэ бириэмэннэ правительство дьаһанан олоробут диэн. Дьэ ол истимэтэхтэрин түмүгэр буолла 1918 сыллаахха эмиэ то уу суолаһаллаатын кытта Иркутскайтан дьэ Рыдзинскай тэрээтэ дьэ манна сэбиэскэй былааһы олохтуу кэлэр. Ол кэлэн ити Бодойботтон буоллаҕына Стоянович диэн большевик эмиэ большевик этэрээт эмиэ холбоһон онно эмиэ то биһи биир киэн куттар киибит Ойуунускай онно кэлэннэ дьэ Кэлэн иһэннэ дьэ манна бу Покровскайга балаһа олох Сэбиэскэй балаһа олохтууллар, ити Өлүөхүмэ балаһа олохтууллар уонна кэлэннэ дьэ манна 1918 сыллаахха сайын дьэ манна штурмалыыллар Дьокуускай куораты. Ол саҕана биһи билэбит да бу Саха сирэ улахан байыаннай күүстэ суох да буоллар син гарнизон баар этэ, оччолорго казактар, милиция. Ол гынан кинилэр иннэ кыайан улахан утасыын оҥорботохторо. Штурмалыыра буоллаҕына түөрт өттүттэн хайаабыттара. Дьокуускай куораты атаакалаабыттара. Туох тикина то Покровскай трак тикина уонна Бүлүүскэй трагынан уонна ити Никольскай таҥара дьиэтиттэн. Биһи билэбит та сахал очолорго киһини өлөр эриэн сүрдээх туох иидэрэ барбат да буоллаа дьэ. Ол иһин бу улахан та ыталыһыта суох, улахан улахан хаан тахтыыта суох ити ити хаҕана аҕыйах киһи өлбүт буолуохтаах итиннэ уонча сүүрбэччэ киһи өлбүтэ буолуо диэн сабаҕалыыллар. Оттон то сорох өттө буоллаҕына туохха күрээн хааллар тэ Кэҥкэмэ үрэҕинэ ити Бүлүүскэ тырааганан сорохтор ити казахтар иин сорох этэрээт онно баран хаалла. Иннигинэн түргэн баҕада дьэ манна та сэбиэскэй былаас иннэ та хайаан хаалар. Олохтонон хаара итини ити этэрбитин курдук бу сэбиэт былаһа та бу туохха кэлэн баран куоракка олох бу туо башита былааста олохтоон баран ити урукку эргэ аппараты барытын дьэ уларыппыт Якоб тоһуох буолбута та земство земство үлэтэ тохтолубута туох баар былаас барыта та большевиктар лидерэ киирбитэ аны оччолорго биһиэхэ манна Азиатско-Тихоокеанский баан үлэтэ эмиэ улахан туохха та хонтуруолга ылыллан турар. То есть нуучча азиатскай баан та типография им барыта дьэ ити үөрэх им барыта ити большевиктар киирбитэ. Ол гынан билэбит итини ити былаас биһиэхэ хайаабата уһаабыта Рыдзинскайдааҕар туохха Соҕуруу барбыттарын кэннэ уже это Колчак Сибири кэннэ сэбиэскэй былаас икки-үс иһигэр хайаан хаалбыта. Эстэн хаалбыта. Ол курдук биһи билэбит саха иһэриннэ большевиктар ити улахан иннэ влияниелара суоҕа көстөр. Ол саҕана биһи билэбит ол саҕана Баһылай Никиипэрэп курдук улахан политическай бөдөҥ фигураннар баалларына ити оччолорго. Платон Алексеевич Аммосов оччолорго сүүрбэккилээх сүүрбэстээхтэ эдэр уолаттар тылынан политическай өттүн инник улахан утарсыыны улаханнык кыайан оҥорор да кыахтара суох этэ. Дьитинэн мин Түмүктээн тураммын так этиэхпин баҕарабын ити ханнык баҕарар бу государствоҕа тугуттан улахан тутулуктаабыт политическай лидериттэн улахан тутулуктаабыт холобура ханнык баҕарар революция буолар кэмити Николай Второй курдук арый мөлтөх арый хараахтара мөлтөх дьон олорбуттары былааһы күүһүрдүөхтэн түмүгэр инник авторитан туох эстэн хаалар эбит империя эстэн хаалар эбит Хаһан баҕарар государствоҕа да күүстээх лидер олордоҕуна инник политиканы да сүрүннээн ыыттаҕына биирдэ государство устойчивый буолар. То та Россия да былыр-былыргыттан бу самодержавие олорон эмискэ да демократическай процесстарга кыайан бу Кыайан киирбэккэ ити ыраахтааҕылар Россия инник да ыһыллары киирбэтэх киирбитэ. Механаабар, онтон холобура итиннэ большевиктар былааһы ити 1917 сыллаахха сүрүннээн ылбатахтара буоллар, Россия өссө хас-хас туохтарга ыһыллан да ыһыллан хаалара биллибэт этэ диэн. Так, болҕомтоҕо тиһэн баһылар.